To aphrangsi nelitum dak 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin pen nanglilong nangkahumri labangso aputhak nelitum nang-arju ponlo. Aphrangsi nanglirong chethan tha lapen nanglimen chethan tha lapen nangli kopisi nangli hem along kele un-e, kepapleng un-e, lapen nanglitum akemang ason ta kechok un-e, jo lahai hai aputhak tame nangli keduk kesung alam ladak labangso channel along nangli chethan tha. Kethe keding atum aphan, ning keme kerap thek atum aphan nangli jongsi keduk kesung alam kerap chohangji lapen nangkelele an, nangketangte an setame nangli chethan tha to. Mesen lo, kardom. Nelimen lake Kangbura Terang, lapen ke nelirong abang ke Jamin Terang arong, dak Bijuli lo. Lasi neli ke lapuson lo, mane neli ke ha bihek pen setame bemari. Lapen non ta neli ke bemari lo. Lasi labangso bemari pen ajoine si neli ke choklem chodam anta katora do, athe kampi ta klem un-e, chongdam dun ta thekthe. Lapuson, lasi la ahut pen pen cycle ingdoi pon peroi perai po, lapusi neli bojar bethe dun bomsi neli chepereng bo. Lasi la osomar anta lapu pen ajoine si school anta pedun thekthe-et lo. Laso apotsi kethe keding atum lapen kedamtang sorkar an setame lason kanghon kangjinso pen kopine kerap pine pu lahai ta avedet. Lasi non setame neli chetheklonglelang. Lasi komane jongsi non sorkar ta dobom, lapen sorkar kave seta do-olang. Lasi lason athaksi mane kerapji aning hang atum do pulote pusi neli ning ke kematha dam. Lamentu pen lo nangli laso keso kacholong ke non ma mate aphrang? Oh, neli labang ke keso abang ke laso keso ke ha bihek pen, mane neli mahang thekdet pen ningkan kethom angbong pensi keso kacholong pu. Tar mane Arleng atum pulo hem angtar pachoi pu labangso pen amatsi neli ke cholong loklo, amatsi neli ke non ke kethe abang ke pusi thedun bomlo, non saru lo seta choklem chodam abang ke chetorok lo. Tangte la lapu-an nangli keso aningkan do-olo, tangte nangli la kadokave hem kachoboche non nangli osomar atum pen kosonsi kachelana theklo? Kachelana thek ke la mo pen pu asong thaklo, la arlosomar atum pen ta lapusi cheraplo, ne arlosomar atum ta kam pen ne ingdat dunlo. Lapen neli setame la cycle ihum do, lasi la cycle ihum pensi bojar bethe lapu kopine birik bokdun chom, pine kove bokdun roi lapusi dorde seta pusi chepereng dun bomlo. Lapen laso angbong la-an akeduk kesung nangli pholo seta nangli choklem un-e chodam un-elo setame nangli osomar abang nangli chelanalo. Lasi labangso aphuthak along nanglilong komane ning keme abang, ajat asorkar atum ning keme abang nanglilong mane abang nangkerapdun dolo ma? Labangso keso kachelang thekthe angbong. Oh, labangso angbong ke la apotlo ne lapu apotlo ne seta Congress asorkar, non BJP aphrang, non ke BJP lo, Congress asorkar ahut neliphan 10,000 atangka an ke pilo. Congress kedo ahut. Congress asorkar ahut. Lapen non la BJP sorkar ningkan 11 lo, non kikhitang. Lapen non ta khibomlang. Lapen dak Karbi Anglong non education EM Sarechar Tokbi, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along aman kedo akehai Tuliram Ronghang. Lahai nangliphan kedamtang arni pen nangliphan nangkechak pen ba nangkechak dolo ma, la nangliphan nangkerapji pu, nangkeron nangkebak ponji aphan lapuson nangkematha pon avelang ma? Neli chetheklonglelang. Te non nangli chetheklonglang pulote non kedobomlang, ante nangli ahin pen kethe keding atum aphan, non Team Karbi Anglong atum aphan nangli message kopilo nangli kepaleji, nangkerap chohangji ma? Oh, labangso angbong ke akerap abang ke ke-un-e tangdetlo pu jo, lasi chohang nangkoklo, lasi nangrap asonte pusi la Karbi Anglong non kesuli bom atum tame, lapen ke mo kesuli thujilang atum setame, seta jasemet abang ke non kesuli bom atum lo he. Tangte nangli ahin pen kopilo ante kachohang dunji labangso achatai along nangli kipudunji abang ke, kopi pisi nangli hangdunji, kopisi nangli kechorap hangdunji ma labangso aphuthak nangli? Kehangdun ke hem kave ma? Lapulo, hem ta ave pu abisar lo, hem ta avelo, lapen lason athaksi kopine kecho kejun avarsai ta kekom lo, lason cholong thekthe apotsi akerap abang ke ajat le nangrap seta neli ning samlo he, seta kerap abang avedet lang jo. Nanglitum la lem asang tame nanglitum longdun bomlo ma ration card ta? Lem asang ta nelitum amonit ke oso osa pen bang throksi do, bonta kelong ke inutvet. Kelong inutvet. Kopi apotlo lake? Chinidunde. Nanglitum la pidun-etlo ma ante? Document an ke pilaplo. Bang ko-an nanglitum labangso ration card along kepitang? Bang throk, bang throk lo. Bang throk. Non kelongthu bang ko-an lo? Inutvet. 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 Ante arloso inut ansi longchot. Neli amat ta longle. Nanglitum lahai kopine document kechokdunde mate alangtum aron ateng pen klemdunde lapuson dolo ma? Laso abang ke bang kehang an ke nelitum ke pi-etlo. Bonta longledet? Longledet. Anke non ta chorjudunpo, mo longji, mo longji pubom non ke koson ne jo. Non anta longle. Anke non Orunodoi lapuson ke kepipi do sordo atum aphan. Lahai aputhak longdun ma? Oh, labang kertang apot arloso abang longdun. Seta non sodak abang ke kangthanpetlo ne pilo ne arnisi kedam abang ke suli damde. Ko-an longlo ante nangli hem asor, chiklo jon along 250 an kelong. 250. Labangso aputhak komat abang nangkangchong thandun do ma nangli methang apoisa along setame? Thek ke theklongle, lake longtang an ke. Nangthandunde? Nangthanthe. To mesen lo. Nang abang ke ration card abang. Ante dolang ante nangli ahin pen akaprek nangli hem along kopine nangli methang ke-un-e pen akesung thetan, hala aputhak nangli choningridunji do ma? Neli methang ke-un-e pen kechoningridun abang ke lasonlo, non ke hem kim rit kim puta ke-un-e lo. Lasi sorkar atum ke ahem the-o tame bihek tame seta kepipi ta do mati jo. Lasi lahai nangpidun seta chok. Kali le pute kehang pulote do-o ke jo la ana ke-ong apot. Chohang-et ke un-edetlo, jongsi aning matha pute nangpapi nang. Hala non amat kenangvekji pu abang he, non amat la nangpi asonte pu hem ma ba kopi asonsi nangli hang unji? Nangliphan to nangrap keso to nanglang nangji ma lapuson aputhak he? Keso nangkelangpo abang ke neli bihek pensi keso kecholong. Non akeso abang ke phesar do, lang le he. Lasi lahai chelang inoi pu pen kopine aphrang phrang Congress asorkar ahut ason ipi pelok pelak pulote kopine dawai mumu ma ke long-ipo. La seta chok he. La non nangli somar bang ko-an? Neli somar ke bang thom. Bang thom. Arloso inut, pinso banghini. Kaporhi nang lapuson heloving pacharli? Kaporhi ke avelo. Neli ke-un-e pen apotsi thekthedetlo. Inut ta pacharli thekthedetlo ma? Thekthedetlo, ton laplo.